Lawr y lôn ma'n y ddinas fawr, trains a buses yn mynd bob awr I rhywle arall bellach I lawr y lôn. Lawr y lôn mae'r awyr mas, pawb yn glen a neb yn gas, rhywle arall bellach I lawr y lôn. Mae 'na rhywun yno yn disgwyl amdana fi, a brysa mawr yn agor I rai fel fi yn ôl y sôn, bellach I lawr y lôn. Mae Steve Eaves di codi coblyn o storom yn ei ben efo'i gased diweddara. Oedd o'n disgwyl y ffasiwn firi. O'n i'n gwybod fydda yna rhai pobl ddim yn cytuno efo'r darlun dwi'n ei roed yn y gan, de. Ond o'n i ddim yn meddwl bydda rhyw rai yn trio rhoi taw arno fi'n gyfan gwbl. Dwi ddim yn meddwl bod yna ddim byd dadleuol ar y top o gwbl, de. Mae'n rhyw 4 darlun sydd yn y 4 can, de. O 4 sefyllfa wahanol. Ac dwi ddim yn mynegu barn wleidyddol mewn unrhyw gan, de. Just peintio rhyw darlun a gadael I bobl eraill benderfynu. Ond mae yna rai wedi gwylltio cymaint fel un gan ar y caset, nes bod yna fygythiad i'r grant mae'n ddiwedderbyn gan gyngor y celfyddyda. Os ceith o Londydd, be mae'n mynd I wneud efo'r arian? Wel, dwi am orffan cyfrol o gerddi sgenna fi ar y gweill ers dipyn, de. Ac wedyn dwi am fynd ati I sgwennu cyfrol o straeon byrion. Mae stori fer yn gyfrwng gweddol newydd I mi, oherwydd bod gennym fi swydd bob dydd, ynde. Dwi'n tueddu I sgwennu darna byrion yn unig, de, caneuon a cherddi. Ond mae'r grant yn rhoi cyfle I mi fynd i'r afel ar rhywbeth chydig bach mwy sylweddol, de. Ffyddiog y byddai'n gorffan y cyfrol o gerddi, ynde, ac yn gorffan hefyd cyfrol o straeon. Mae 6 mis yr union beth dwi angen I gyflawni'r 2 beth. A sy'n beth oedd y straeon byrion? Chydig bach yn sorialaidd, ynde. Mae gen I ddiddordeb mawr mewn pethau sydd yn... Dwi'n eisiau swnio'n faraeddog rwan, pethau sydd chydig bach yn gyfriniol I naws, ynde. Fatha profiad deja vu mae rhywun yn cael. Ond da chi'n mynd I rhywle a da chi'n... rhywle da chi rioed wedi bod o'r blaen, de. Ond da chi'n nabod y lle rwsyd, da chi'n teimlo bod chi wedi bod yna, da chi'n gyfarwydd a nodweddion y lle ac yn y blaen. Y math yno o brofiad sydd chydig bach y tu hwnt I bob eglurhad resymol, ne. Swn i'n licio sgwennu am rhyw themau felly, ne. Sut mae'r caneuon yn gwanaethu wrth y farddoniaeth? Mae'n y duedd i'r farddoniaeth fod chydig bach yn fwy personol, ne. Fwy myfyriol, os liciwch chi, ne. Ond mae'r caneuon yn fwy... Mae'n fwy o neges gymdeithasol yn y caneuon, dwi'n meddwl. Mae rhywun chydig bach mwy peniog na fi, sef Bob Dylan, de. Mi ddidodd o ryw dro, de. If you can sing it, it's a song. If you can't, it's a poem. A fel yna dwi'n ystyried fy ngwaith creadigol hyd yma. Dwi isio stereo yn y car, a siaced newydd a sgidiau da, I bob dydd newydd fel llechen wan. Dwi'n nabod rhywun lawr yn Chinatown, ei gwallt yn ddi a'i chroen yn frawn, a wedi cynnig lle I mi aros lawr o lôn. Mae 'na rhywun yno yn disgwyl amdana fi, a drysa mawr yn agor I rai fel fi yn ôl y sôn.